7, 10, 9, 8, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Want de kaketoe, de kaketoe zelf is ein hiel bekinde vogel in de Molukken. Dus we dachte van, nou, det is ein hiel mooi symbool wat we kinne gebroeke. Zeker natuurlik, hè, as se det vergeliek mit de haan van ós. En wie mooi kins se dan, zeg maar, ein logo make mit 't broedspaar, zeg maar, d'rin. Höbs se de Kwante kaketoe. Kwant natuurlik is ech ein Venloos woord. Hè, wie kwant kins se det make? Dus we dachte, nou, det is ein hiel mooie naam om ós gezelschap, zeg maar, door de vastelaovend haer te trekke. Boeremoedersgezelschap 2024, Denise en Hermie. Ik bin Denise. Van Frankie, wèt geer waal, van de Rubbedup op de Parade. En van Nanny en Chichi. Oet 't dörpke Wai van Ambon. Van de restaurant Sellehoetoe op de Steinstraot. En van Roos, moei murfkesmaakster. Van Marietje oet Blierik en van Henk van vreuger op de Koel. Ik ben Hermie, van Johannes van de administratie bij Philips en van kleiemaker Matthäus en Dana oet 't dörpke Haria van 't eiland Saparua en van hoesvlots Ietje, zo good mit naold en draod, van stoffeerder Elias en Neeltje oet 't dörpke Kaibobo van 't eiland Seram. Ós Hola Die leed, hè, en weej gaon nao de broelof, is van oorsprong ein broelofsleedje. Dus elke Molukker euver de ganse wereld, die kint det leedje. Normaal gesproke heet 't Sayang Kane. En de melodie kint ederein. En nao idee van Chris Tenu, Chris, hè, ederein kint Chris waal, van Veur Altied 'ne Venlonaer, dae zag van: is 't neet leuk um ós broelofsleedje te vertale in 't dialek? En daonao höbbe Denise, dus 't bruudje, en ik höbbe de nieje teks geschreve veur dit leed. 't Biezóndere is veural det we allebei de boerezakduuk drage, zoewel in Nederland as op Ambon. Dus det is natuurlik ein waanzinnige euvereinkóms.